Meie ettevõte pakub siis teenuseid psüühiliste erivajadustega inimestele, kes vajavad siis igapäevaelus toimetulekuks kas juhendamist, abistamist, mõnda head nõuannete. Tuleb väga hästi välja, aga sa unustad ära ennast. Me vaatamegi igat inimest erinevalt, individuaalselt ja leiame siis üles täpselt selle koha, kus tal see toetusvajadus on. Meie eesmärk on inimesi toetada ja juhendada, et nad saaksid aktiivselt osaleda nii kogukonnas kui ka siis ühiskonnas laiemalt. Tegevusjuhendaja töö üheks väga oluliseks osaks on see, et ta oskab märgata koos kliendiga ja või tema lähedastega just siis selle inimese nii-öelda vajadusi ja sellest tulenevalt siis suudab teda toetada. Pane sisse, tubli poiss, näed, võtame selle siit välja. Tõmba üles, tubli poiss. Tegevusjuhendajate töö samas ei ole ka ainult toetamine nii-öelda nõustamise osas, vaid ka teatud inimeste puhul on vaja abistada näiteks hügieenitoimingutel, vahetada mähkmeid, aidata poti peale, pesta selga, pead, käia poes inimesega, leida inimesele meelepärased vaba aja sisustamise tegevused või töötegevused, viia läbi kunstiringe, huviringe või siis minna näiteks töö juurde taga kaasa ja õpetada teda siis nii-öelda esmastel päevadel töövõtteid tegema. Võta siia äärde, nii, et materjal ei kadu oleks võimalikult vähe. Nii, tubli, nüüd lõikala. Selleks, et me teaksime inimese soove ja vajadusi, teeme me siis esmalt koos teenusel oleva inimesega ja siis tema lähedaste või võrgustikuga talle individuaalse tegevusplaani, kus me siis uurime inimese soove ja lepime kokku, kuidas meie talle tema soovide ja eesmärkide täitmisel saame abiks olla. Reeglina siis tegevusjuhendaja päev näeb välja täpselt selline, nagu on tema klientide vajadused. Ehk siis see, mida tema klientidega on päeva jooksul vaja teha, kajastub tegevusjuhendaja töös. Nii nagu meilgi kodus, et me hommikul ärkame üles, sööme, teeme hügieenitoimingut, läheme tööle, peale tööd võib-olla trenni või mõnda hobiringi, on see ka meie teenustel. Seega sisuliselt ei erine meie inimeste päev teiste inimeste päevast. Kui nüüd mõelda selle peale, millised inimesed tegevusjuhendajateks sobivad, et siis kindlasti mängib siin hästi suurt rolli see, et kuidas inimene teisi näeb, kas ta kohtleb teisi inimesi võrdväärsete partneritena, kas tal on eelarvamusi või ei ole eelarvamusi. Meie konteksti kindlasti ei sobi eelarvamustega inimesed. Tegevusjuhendajaks sobivad inimesed, kes on rõõmsad, eluterve ellusuhtumisega, neile meeldivad väljakutsed, sest väljakutseid tegevusjuhendaja töös tuleb ette iga päev. Lisaks sellele peab olema neil ka missioonitunnetus, et nad tahavad teisi aidata. Ta on julge käima ametiasutustes kaasas meie inimestega. Kindlasti tegevusjuhendajad on harjunud sellega, et nad peavad tegema koostööd erinevate spetsialistidega, erinevate teiste teenusepakkujatega. Tegevusjuhendajal on väga suur roll olla inimesele usaldusisikuks, sest tihtipeale teenusel oleva inimene pöördubki esmalt oma murega just nimelt tegevusjuhendaja juurde ja ootab siis tema poolt nii-öelda abi ja lahendusi.